Ӳсекен ӑрӑва ҫӗршывӑн паттӑрла историне ӑша хывтарас ыйтӑва чӑнах та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн республикӑн вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров Кӳкеҫ лицейӗнчи шкул ачисемпе тӗл пулса урок ирттерчӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ҫӗршыв историйӗпе унӑн паттӑрӗсем пирки ытларах пӗлмелле. Ҫакӑнтан унӑн пуласлӑхӗпе аталанӑвӗ те нумай килет. Кӳкеҫ лицейӗнче шкул ачисемпе йӗркеленӗ Ҫӗнтерӳ урокӗнче Дмитрий Захаров министр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене, хӗрӳ ҫапӑҫусене, историри паттӑрсен ячӗсене аса илчӗ. Тӑшмана тӗп тӑвас тесе пирӗн республика мӗнле тӳпе хывнине те каласа кӑтартрӗ. Ачасем министр панӑ ыйтусене хуравласа хӑйсен шухӑшӗсене палӑртрӗҫ. Кашни ҫул эпир Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн тӗрлӗ акцисене хутшӑнма тӑрӑштаратпӑр. Акӑ, тӗслӗхрен, «Окна Победы», «Бессмертный полк», «Мой герой» тата ыттисенче те. Ҫакӑн пек акцисене хутшӑнса ачасем, паллах, хӑйсен ватӑ аслашшӗсене, ватӑ кукашшӗсене аса илеҫҫӗ. Кам хӑйӗн историйӗпе паллаштарать. Тӗрлӗ фильмсем пӑхатпӑр. Тӗрлӗ фильмсем пӑхнӑ хыҫҫӑн вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ ҫинчен отзывсем ҫыратпӑр. Ҫакӑ, паллах, ачасене, ман шутпа, вӑрҫӑ кирлӗ маррине палӑртса хӑварма пулӑшать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗршыври кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Ҫавна май ашшӗ-амӑшӗн те ачисене мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫ хунӑ мӑн асатте-кукаҫисен паттӑрлӑхӗ пирки ытларах пӗлме пулӑшмалла. Эпӗ Ваза асатте пирки каласа паратӑп. Вӑл 1912 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланӑшӗнче вӑл фронта кайнӑ. 1942 ҫулта вӑл пуҫна хунӑ. Вӑл Шупашкар айӗнче Лӑпӑркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Эпӗ унпа мухтанатӑп, хам та ун пек паттӑр пулма тӑрӑшатӑп. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем ачасемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗренӳ министрӗ ирттернӗ Ҫӗнтерӳ урокӗ ачасемшӗн нумайлӑха асра юлӗ. Вӗсем историри ҫак тапхӑра тепӗр хут аса илсе хӑйсене валли ҫӗнни, кӑсӑкли илме пултарчех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.